Mandatu kinta lejizlatura seidauk remata, maibé plenária iha Parlamentu Nasionál kontinua mamuk no situasaun ne'e hamosu krítika husi bankada Fretilin. La iha plenária ho razaun, tanba deputadu barak maka bá partisipa kampaña eleitorál partidu ida-idak nian iha eleisaun parlamentár nian iha baze. Deputadu husi bankada Fretilin, José Pacheco Soares, preokupa tanba mandatu kinta lejizlatura no oitavu governu konstitusionál ne'e seidauk remata, maibé sala plenária mamuk. Dadeer-saan ne'e atu hato'o de'it ba iha públiku, atu halo observasaun ba ita-nia funsionamentu Parlamentu Nasionál ida-ne'e. Oras ne'e tama ona iha tempu kampaña, parese ke partidu hotu-hotu bá ko'alia ninia programa, balu bá halo insultus, balu halo diskriminasaun, hodi hatete katak nia di'ak liu. Maibé, ha'u hakarak hato'o ba públiku katak dala barak iha Parlamentu ida-ne'e deputadu sira sempre ko'alia kona-ba ami reprezenta povu. Maibé ita haree ba kinta lejizlatura ida-ne'e ho oitavu governu nia mandatu seidauk remata. Maibé ita haree iha plenária sempre kadeira sira-ne'e mamuk hela. Atu públiku observa took pontu sira ne'ebé atu ko'alia iha kampaña ne'e atu mehi katak atu harii tan sesta lejizlatura ho nonu governu, hodi liga took mai iha mandatu oitavu governu ho kinta lejizlatura ne'ebé maka seidauk remata nia mandatu, maibé kadeira komesa mamuk hela ona. Ita atu ko'alia de'it kona-ba presiza kórum deliberativu para hodi deside dehan katak tempu tomak halo kampaña de'it ka, sei mai iha plenária, kórum mós la preenxe ida. Entaun, ita tenke ativu ita-nia knaar hanesan deputadu, hanesan reprezentante do povu, iha loron segunda ho tersa. Mas na realidade, mandatu kinta lejizlatura seidauk remata, maibé ita haree katak iha semana rua nia laran ne'e, deputadu sira-nia fatin mamuk hela ona. Nia parte kestiona tanba deputadu sira-nia saláriu kontinua la'o, maibé knaar polítika iha Parlamentu nian la la'o kompara ho funsionáriu sira. Deputadu sira dala barak preokupa dehan korrupsaun ne'e la di'ak, ne'e hanesan moras aat ida iha rai-laran, maibé sira rasik abandona sira-nia servisu, depois simu saláriu, entaun ida-ne'e la'ós tama hotu ba kategoria korrupsaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.